Senin pagi hingga sore hari udara di kota Jambi kembali tidak sehat akibat asap yang terpantau dari papan ISPU dekat Bundaran Tugu Kerisi Ginjai Kota Baru. Kabut asap yang menyelimuti kota Jambi akibat karhutla yang kembali terjadi di sejumlah wilayah di Provinsi Jambi. Asap yang semakin pekat ini membuat aktivitas masyarakat menjadi terganggu, bahkan warga mulai mengeluhkan mata perih, batuk dan sesak nafas. Masyarakat berharap pemerintah segera menangani permasalahan kabut asap dengan cepat, karena kondisi ini sangat memberikan dampak yang berbahaya bagi kesehatan masyarakat dan anak-anak. Asap itu Tanggulangi. dilakukan supaya ada lagi asap kan. Asap kan banyak yang ganggu masyarakat kan, mata perih, anak-anak terganggu pada anak-anak lagi kan, kasihan anak-anaknya kan. M. Hairul, Yola Novitalia, Jambi TV.